Bann kamarad travayis, get sa lafoul devan nou la. Get sa lafoul dan kote drwat, lari Desforges, inn ariv preske Pakistan, bann kamarad. Leve pavion! Nou for, nou pa for? Zordi nou dan Port Louis, avek zot benediksion, demin nou pou dan parlman isi, kamarad. Se enn indikasion kler e net ki pe donn lapopilasion de Lil Moris zordi. Port Louis pe vibre, bann kamarad. Bann lapolis pe bizin bouz bann baryer, pe amenn par deryer. MBC inn ale, mo panse ti bizin les li reste. Omwin zordi, li pa kapav montre ki pena dimoun, bann kamarad. Nou for, nou pa for? Bann kamarad, Lil Moris pe pas par enn peryod bien difisil. Enn peryod tre sonb dan listwar nou pei. Lakominote internasional, tou lezot pei pe riy Lil Moris akoz pena bonn gouvernans, akoz pe politiz tou bann parastatal, tou bann leta mazor, tou bann parastatal, tou bann soz piblik pe politize, bann kamarad. Koumanse par lapolis, koumanse par MBC. MBC inn vinn enn payason, enn laont nasional. Ena enn direkter zeneral ki apel Anuj Ramsaran. Ou kone ki li dir? Dan enn interview, li dir koumsa, be li, li pa MSM, li Pravind Jugnauth li. Samem finn dir li, be retourn dan Vacoas, al filme Bangladeshi, al filme bann kontra, bann travayer lor kontra, CWA ek CEB ki finn amenn laba. Inn dir zot, si zot pa vini, pou rezilie zot kontra, bann kamarad. Sa ki pe fer ek bann travayer zordi, zour enn 1 Me, zour fet di travay, bann kamarad. Ena enn problem lor some de Leta. Ena enn kriz o some de Leta. Ki kalite repiblik bananier nou pe viv, kot pena enn prezidan de larepiblik? Kriz konstitisionel ki ti kree avek Ameenah Gurib-Fakim, ki finn demisione dan laont, ki finn demisione apre pli gran skandal finansie ki nou Moris, nou pei inn kone. Zordi, apre enn bann ane, plis ki enn bann ane, pena enn prezidan de larepiblik. Enn prezidan, se limem garan de lakonstitision e tou bann institision demokratik. Ki kalite pei nou pe viv, kot nou ena enn premie minis ki li pa lezitim, enn premie minis ki kalifie kouma enn Pinokio, enn premie minis ki pena pouvwar, li pena kontrol. Zame nou trouv enn minis dan konsey de minis finn sign enn lafidavit pou dir ki ena minis dan konsey de minis ki kazebe. Ou rapel lepok minis li elir so biro dan Central CID dan Kazern Santral, bann kamarad. Sa kalite manigans la, vandeta politik, zis apre eleksion zeneral de desam 2014, vandeta politik inn koumanse, bann kamarad. E vandeta politik pa ankor arete. Pa pli tar ki gagn trwa, kat semenn, dan New York. Zot kone kot New York? Dan New York, tou legou inn deborde. Delo ize lor sime, kan kamarad Patrick Assirvaden ek Kader Sayed Hossen al ed sa bann dimoun la, bann sinistre. Bann ki pa kone ki pou fer. Lotorite pa pe kapav pran sanksion. Lotorite pa pe kapav amenn solision. Bann kamarad ki pasiv, pe dibout laba, lapolis aret zot. Lapolis aret zot, fer lanket, trenn zot dan lakour, bizin sorti lor kosion. E si Patrick Assirvaden pa ti pey kosion, li pa ti pou lor lestrad 1 Me zordi, li ti pou dan prizon, li ek Kader Sayed Hossen. Sa kalite domine la, bann kamarad, pa zis larg le koson, demann zot pou raport lapolis sak dimans. Se kouma dir bann vilger kriminel, kouma dir bann kriminel, prezidan Labour Party. Lot kamarad, se enn ansien minis dan gouvernman, kouma dir bann la pa konn li, met enn objection to departure. Seki pli zoli, zoli. Seriz lor gato, mo gagn enn kout telefonn samdi ek enn serzan polis CID Phoenix. Ou kone ki li dir? Li dir, ou bizin amenn Patrick Assirvaden, ou bizin amenn Kader Said Hossen pou donn so lanprint. Kouma dir zot pe sove. Se bann kriminel. Sa kalite tretman nou pe gagne, bann kamarad. Zordi, politik inn rant dan tou linstitision. Koumanse par parlman ki akote la. Ki kalite parlman sa kot ou met enn ou fami? Kot ou met enn dimoun ki lapopilasion inn rezet li, li pa inn eli dan nimero 14, ou pran sa, ou met sa kom prezidan parlman. Depite to pa'nn vini. Depite to pa'nn vini, to prezid Lasanble de Depite. Ki kalite laont sa? Kone enn kamarad dimann mwa, be zot pena enn dimoun pli edike ki sa? Kouma li ouver so labous dan parlman, erezman ena televizion, ou trouve ki kalite inkonpetans finn instale, bann kamarad. Retourn lor Mario Nobin. Mario Nobin bizin sanz so nom, li bizin met Marionet. Parski li pe travay sou instriksion. Li pa pe respekte so pos konstitisionel. Li pe pran instriksion. Li bizin vinn explike devan lamas. Li bizin vinn explike devan lapopilasion ki manier Mike Lebrasse finn gagn paspor pou al La Réunion. Ki manier li pran paspor mem zour li vwayaz La Réunion, lapolis La Réunion finn aret li avek 42 kilo ladrog, 600 milion roupi, e zordi li dan prizon laba. So prop lapolis dan PIO pe denons li. Bann kamarad, lot linstitision, ou kone zordi, pa zis MBC. Ena MBC, ena l'ICAC, ena lapolis, zot vinn partner, zot an lalians avek MSM. MSM pa zis dan Santras, MSM zordi dan MBC dan Redwi, MSM dan lapolis dan Kazern Santral. Sa kalite pei la, zame nou trouve sa. Sa kalite domine la, zame nou trouve sa. Se ladiktatir. Diktatir kan ou met ou fami, kan papa vinn minis mantor, piti vinn premie minis, kan fami vinn parlman, prezidan parlman, lot kote, enn kouzin, li vinn sef servis sivil, li vinn sekreter kabine, kamarad. Se koumsa ki pou amenn enn pei. Zordi, inn ariv ler. Inn ariv ler, sa lafoul la dir tou bann kamarad. Inn ariv ler pou netwaye. Inn ariv ler, kouma nou dir, mil fwa travayis. Mil fwa travayis, bann kamarad. Travayis pou mil rezon. Ti ena stabilite kan travayis ti la. Ti ena leadership. Ti ena lekip deryer Dokter Navin Ramgoolam ki finn amenn sa pei la o bon por. Zordi, partou, partou inn politize, bann kamarad. Donk nou pran desizion zordi ki nou pou al antie Lil Moris, nou pou al vilaz par vilaz, partou kot ou ale, partou kot ou ale, bann Indien, mil fwa travayis, bann kamarad. E zordi, leve mano! Mil fwa travayis! Pa eleksion parsiel ki nou bizin, se eleksion zeneral ki nou bizin. Donn nou eleksion zeneral pou ki nou retourn